¿Alguna vez te has preguntado por qué en España se dice ¿hay moros en la costa? ¿O por qué tantas ciudades españolas tienen calles que se llaman morería? ¿Por qué la Alhambra de Granada, uno de los monumentos más visitados del mundo, fue construida por personas que oficialmente ya no existen en España? Porque hay algo que la historia oficial intentó borrar durante siglos. Algo que se escondió debajo de conversiones forzadas, expulsiones masivas y generaciones de silencio. La presencia de los moros en la península ibérica no fue una visita. Fue una presencia de 800 años, 8 siglos. Desde el año 711 hasta 1492. Más tiempo del que llevan los reinos cristianos modernos gobernando España. Y cuando los echaron, cuando los obligaron a convertirse o a irse, muchos se quedaron. Se convirtieron al cristianismo, cambiaron sus nombres, escondieron sus costumbres y se fundieron con la población. Pero su ADN no se fue con ellos, se quedó. Y hoy, más de 500 años después, sigue ahí. Un estudio genético de la Universidad de Oxford, publicado en Nature Communications, analizó el ADN de más de 1.400 personas de toda España y encontró que los españoles modernos llevan entre 0 y 11% de ancestría norteafricana, dependiendo de la región. En el sur de Portugal, esa cifra llega al 11%. En Andalucía Occidental, al 9%. Incluso en Galicia, en el extremo noroeste de la península, se detectó un 10% de ancestría norteafricana. Los investigadores dataron este aporte genético entre los años 860 y 1120 de nuestra era, es decir, durante la primera mitad del dominio musulmán en la península. Y un hallazgo aún más reciente, publicado en 2025 en la revista Genome Biology, reveló algo que nadie esperaba. Los emigrantes ibéricos que se fueron a América durante la colonización llevaban más ancestría norteafricana que los españoles que se quedaron en España. La expulsión de los moriscos entre 1609 y 1614 borró gran parte de esa herencia genética de la península, pero para entonces muchos ya habían cruzado el Atlántico, lo que significa que millones de latinoamericanos llevan sangre mora en sus venas sin tener la menor idea. Hoy te voy a dar 5 señales que podrían indicar que tú eres uno de ellos. La primera señal está en tu apellido y en los nombres de los lugares donde vive tu familia. Los moros que se convirtieron al cristianismo, los llamados moriscos, necesitaban nuevos nombres. Nombres que sonaran cristianos. Nombres que los hicieran invisibles ante la Inquisición, que vigilaba con obsesión cualquier rastro de práctica islámica. Y al igual que los judíos conversos, eligieron sus nuevos apellidos de formas que hoy se pueden rastrear. Muchos moriscos adoptaron apellidos de sus padrinos cristianos durante el bautismo, exactamente igual que los conversos judíos. Pero otros mantuvieron apellidos que revelan su origen de forma más o menos disimulada. Apellidos como Medina, que viene directamente de la ciudad sagrada islámica. Moreno, que en muchos casos hacía referencia al tono de piel más oscuro de los descendientes de norteafricanos. Morales, que algunos historiadores asocian con una adaptación del término moro. Alcántara, Alcaraz, Alcocer, Almanza, Almodóvar. Prácticamente cualquier apellido o topónimo español que empiece por al tiene origen árabe, porque al es el artículo definido en árabe. Si tu apellido empieza por al o contiene raíces árabes reconocibles, hay una pista que merece investigación. Pero donde la herencia mora es más visible no es en los apellidos de las personas, sino en los nombres de los lugares. España es probablemente el país de Europa Occidental con más toponimia de origen árabe. Madrid, que viene del árabe Magherit, que significa lugar de aguas abundantes. Guadalquivir, de Wadi al-Kabir, el río Grande. Gibraltar, de Jabal Tarik, la montaña de Tarik, el general bereber que lideró la invasión en 711. Algeciras, Alicante, Almería, Albacete, Alcalá, Benidorm, Benicàssim. Cualquier nombre que empiece por Wad, Ben, Al o Medina tiene raíz árabe. Si tu familia viene de una zona con toponimia árabe concentrada, especialmente en Andalucía, Murcia, Valencia, Extremadura, Castilla-La Mancha, Aragón o el Algarve portugués, la probabilidad de ancestría mora se multiplica considerablemente. Vivir durante 800 años en un lugar no solo deja mezquitas y palacios, deja genes. La segunda señal está en tu ADN, y aquí los datos son contundentes. Los moros que llegaron a la península ibérica no eran un grupo étnico homogéneo.
Eran una mezcla de árabes de la península arábiga, bereberes del norte de África, principalmente de las regiones que hoy son Marruecos, Argelia y Túnez, y poblaciones locales que se fueron convirtiendo al Islam a lo largo de los siglos. De hecho, los bereberes norteafricanos constituyeron la gran mayoría de los musulmanes en Al-Ándalus, no los árabes. Los árabes eran la élite gobernante, pero los soldados, los agricultores, los artesanos y los colonos que realmente poblaron el territorio eran mayoritariamente bereberes. Esta mezcla genética dejó una firma específica en el ADN que los genetistas pueden identificar hoy con precisión. Si te haces un test de ADN con 23andMe, Ancestry DNA o MyHeritage, busca en tus resultados las categorías de ancestría norteafricana, bereber, magrebí o del norte de África. Incluso porcentajes pequeños, del 2 al 5%, pueden ser significativos y reflejar esa herencia de 800 años de presencia mora en la península. Los haplogrupos también cuentan una historia clara. El haplogrupo E1B1B del cromosoma Y es particularmente revelador. Es el haplogrupo más común en el norte de África y aparece con frecuencias significativas en la península ibérica, especialmente en el sur y el oeste. En algunas regiones de Andalucía y Portugal, la frecuencia de E1B1B supera el 15% en los hombres. Este haplogrupo se transmite de padre a hijo sin mezclarse, lo que significa que si lo llevas en tu línea paterna directa, hay un ancestro norteafricano. Otro haplogrupo relevante es el J1, que es más común en las poblaciones árabes y que también aparece en frecuencias elevadas en ciertas regiones de España y Portugal. En el ADN mitocondrial, que se hereda por línea materna, ciertos linajes como el L1, L2 y L3, que tienen origen subsahariano, pero que están presentes en las poblaciones bereberes, aparecen en frecuencias de hasta el 22% en algunas regiones de la península ibérica. Esto sugiere que no solo hubo mezcla a través de hombres norteafricanos que se establecieron en la península, sino también de mujeres norteafricanas, que formaron familias en territorio ibérico durante esos 800 años de convivencia. La tercera señal está en las costumbres y tradiciones que sobrevivieron a la expulsión. Y al igual que con los judíos conversos, muchas de estas costumbres se transmitieron de generación en generación, disfrazadas de tradiciones familiares sin explicación aparente, perdiendo su significado religioso original, pero conservando su forma. Los moriscos que se convirtieron al cristianismo bajo presión no abandonaron todas sus prácticas de un día para otro. La Inquisición documentó extensamente las costumbres que consideraba prueba de islamización secreta, y esos registros son hoy una fuente invaluable para los historiadores. Entre las prácticas que los inquisidores vigilaban, estaban lavarse las manos y los pies de forma ritual, antes de comer o de rezar, algo directamente relacionado con las abluciones del Islam. Sentarse en el suelo para comer en lugar de usar mesa y sillas. Evitar el cerdo y el vino, que están prohibidos en el Islam. Cocinar con aceite de oliva en lugar de manteca de cerdo, que era lo habitual en la cocina cristiana medieval. Degollar los animales de una forma específica, cortándoles el cuello y dejando que se desangraran completamente, que es el método halal islámico. Muchas familias en el sur de España y en ciertas regiones de Latinoamérica conservan algunas de estas costumbres sin asociarlas con el Islam. La preferencia por el aceite de oliva sobre la manteca, la costumbre de lavarse las manos antes de cada comida de forma casi ritual, ciertos patrones de limpieza doméstica, e incluso la orientación de la casa o de la cama hacia el sur o el sureste, que era la dirección aproximada de la Meca desde la península ibérica. Son hábitos que parecen simplemente higiénicos o culturales, pero que en algunos casos tienen raíces islámicas de 500 o más años de antigüedad. Y hay una costumbre particularmente fascinante que los investigadores han documentado en comunidades del sur de España y del norte de Marruecos. La tradición de la matanza del cerdo como acto público y exagerado. Paradójicamente, después de la Reconquista, muchas familias de origen morisco empezaron a celebrar matanzas de cerdo de forma muy visible y ostentosa, precisamente para demostrar ante sus vecinos y ante la Inquisición que no eran musulmanes. Matar un cerdo en público y comer su carne delante de todos era la mejor prueba de que eras un cristiano auténtico. Esta tradición, que sigue viva en muchos pueblos de España, podría tener su origen en el miedo de los moriscos conversos a ser descubiertos. La cuarta señal está en tu geografía familiar. Y esto es crucial, porque la presencia mora no fue uniforme en toda la península.
Hay regiones donde la huella genética es mucho más fuerte que en otras, y conocer esos patrones puede darte pistas muy concretas sobre tu propia familia. Andalucía fue el corazón de Al-Ándalus, el territorio musulmán en la península. Córdoba fue durante el siglo X la ciudad más grande y avanzada de toda Europa occidental, con más de 500.000 habitantes, bibliotecas con cientos de miles de libros, universidades, hospitales y un nivel de sofisticación cultural que no tenía equivalente en el mundo cristiano de la época. Sevilla, Granada, Málaga, Jaén, Almería, todas fueron ciudades musulmanas durante siglos. Si tu familia tiene raíces en Andalucía, la probabilidad de llevar ancestría mora es estadísticamente la más alta de toda la península. Pero la presencia mora no se limitó a Andalucía. El reino de Valencia tuvo una población morisca enormemente numerosa. Cuando se decretó la expulsión de los moriscos entre 1609 y 1614, Valencia perdió aproximadamente un tercio de su población total. Un tercio. La cifra es difícil de asimilar. Pueblos enteros quedaron vacíos de la noche a la mañana. Murcia, Aragón, Extremadura y Castilla-La Mancha también tuvieron poblaciones moriscas significativas. Incluso en territorios donde se pensaba que la presencia mora fue mínima, como Galicia, los estudios genéticos modernos han revelado proporciones sorprendentemente altas de ancestría norteafricana. Un estudio publicado en 2025 en Genome Biology reveló algo que reescribe la historia de la colonización de América. Los investigadores analizaron ADN antiguo de individuos enterrados en Valencia antes y después de la expulsión de los moriscos. Descubrieron que antes de la expulsión, la ancestría norteafricana era claramente detectable en la población valenciana. Después de la expulsión, esa señal genética prácticamente desaparece en Valencia, pero aparece en grandes cantidades en Latinoamérica. La conclusión es reveladora. Muchos moriscos emigraron a América antes de la expulsión, escapando de la persecución. Las autoridades coloniales oficialmente prohibían a los moriscos emigrar a las colonias, pero los registros genéticos demuestran que lo hicieron de forma masiva. Si eres latinoamericano, especialmente de México, Colombia, Venezuela, Perú o el Caribe, la probabilidad de llevar ancestría morisca es significativamente mayor de lo que la historia oficial reconoce. La quinta señal está en tu lenguaje cotidiano, y esta es quizás la señal más sorprendente de todas porque está tan integrada en el español de todos los días que es completamente invisible. El idioma español contiene aproximadamente 4.000 palabras de origen árabe. 4.000. Es la segunda mayor influencia léxica en el español después del latín. Cada vez que dices almohada, azúcar, aceite, algodón, alfombra, almacén, azulejo, barrio, guitarra, hasta, ojalá, tarea o zarpa, estás usando palabras árabes. Ojalá viene directamente de inshallah, que significa si Dios quiere. Lo dices todos los días sin saber que estás hablando en árabe. Y no solo son palabras sueltas. Expresiones completas del español tienen raíz árabe. Ciertas formas de construir frases, ciertos sonidos que no existen en otras lenguas romances. La propia musicalidad del español andaluz con su tendencia a aspirar las consonantes y a suavizar los sonidos. Todo tiene influencia de los 800 años, en los que el árabe y el romance ibérico convivieron y se mezclaron en la misma tierra, en los mismos mercados, en las mismas camas. Si tu español tiene muchos arabismos, si usas expresiones como fulano, mengano y sutano, que vienen todas del árabe, si vives en un lugar cuyo nombre empieza por al, guad o ben, si tu vocabulario doméstico incluye palabras como almohada, albañil, alcalde, aldea o aljibe, estás usando un idioma que fue moldeado por los moros durante 8 siglos. La lengua que hablas es una prueba viva de la mezcla que ocurrió. Ahora bien, hay algo que necesitas entender sobre todo esto. Los moros no eran una raza, no eran un grupo étnico cerrado y homogéneo. Eran una civilización, una cultura, una religión. Incluían árabes de Arabia y Siria, bereberes de todo el norte de África desde Egipto hasta Marruecos, poblaciones subsaharianas y una cantidad enorme de ibéricos nativos que se convirtieron al Islam durante los siglos de dominio musulmán. Estos últimos, llamados muladíes, llegaron a ser la mayoría de la población de Al-Ándalus. No vinieron de África. Eran españoles y portugueses que adoptaron otra religión. Y cuando la reconquista avanzó y la presión para reconvertirse al cristianismo se hizo insoportable, muchos volvieron a ser cristianos.
Pero su herencia genética, que era una mezcla de ibérica nativa y norteafricana acumulada durante siglos de convivencia, no cambió con el bautismo. Ninguna de estas señales por sí sola confirma que lleves sangre mora. Un apellido con raíz árabe puede ser simplemente toponímico. Una costumbre familiar puede tener muchas explicaciones. Un porcentaje pequeño de ADN norteafricano puede tener otros orígenes. Pero si reconoces varias de estas señales juntas en tu historia familiar, si tu apellido tiene raíz árabe, si tu familia viene de regiones con fuerte presencia histórica mora, si tu ADN muestra ancestría norteafricana, si en tu familia se conservan costumbres sin explicación que coinciden con prácticas islámicas, y si tu español está salpicado de arabismos que usas sin pensar, la probabilidad de que lleves sangre mora en tus venas se vuelve estadísticamente significativa. Los moros fueron expulsados oficialmente de España hace más de 400 años. Se les dijo que se fueran o que dejaran de ser quienes eran. Muchos se fueron, muchos se quedaron y se escondieron. Muchos cruzaron el océano buscando un lugar donde nadie preguntara de dónde venían. Pero su ADN no se fue con ellos. Se quedó en la tierra que habían habitado durante 8 siglos. Se mezcló con la sangre de los conquistadores que los obligaron a irse. Viajó a América en los barcos de los colonizadores que oficialmente no tenían nada de moro. Y hoy sigue ahí, en el idioma que hablas, en los nombres de las calles por las que caminas, en las costumbres que repites sin saber por qué, en cada gota de tu sangre que lleva una historia que intentaron borrar pero que la genética se negó a olvidar.